Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al nafsi nafsan thayyibatan mutma'innatan wa la tahfazun min qurratin taqrabu ya'udhu billahi. Min niyatil qabul wa tamamil syafi'an rasul. Maulana Syekh Muhammad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'i ikhwanina muslimin wa qala radiyallahu an. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu orang yang beriman nang akil balik, percaya akan syafaat segala anbiya alaihimus salatu wassalam. Wajib kita orang yang beriman percaya akan syafaat atau pertolongan segala anbiya alaihimus salatu wassalam. Jadi seluruh nabi-nabi itu punya syafaat, tapi yang paling besar adalah syafaat junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan nang awal-awal memberi syafaat sebelum nabi nang lain adalah nang pertama kali nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, wajib kita percaya syafaat. Mudahan kita dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara amalan supaya dapat syafaat Nabi, man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Siapa jar Nabi yang membesarkan maulidku, jadilah aku memberi syafaat baginya hari kiamat. Ini hadis di dalam kitab Madarijus Su'ud, syarah daripada Maulid Berjanji karangan Syekh Nawawi bin Umar Benten. Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Siapa yang membesarkan atau mengagungkan maulidku, kuntu jadilah aku syafi'an sebagai pemberi syafaat lahu baginya yaumal qiyamah di hari kiamat. Di antaranya lagi supaya dapat syafaat Nabi, man zara qabri man zarani halat lahu syafaati. Siapa nang menziarahi aku pasti dapat syafaatku. Di antaranya lagi yaitu orang yang bersalawat kepada Nabi. Kada ingat ulun di kitab di hadis tu berapa minimal ada tulah minimal bilanya itu sehari pasti dapat syafaat, minimalnya ada. Di dalam kitab halus yang kita baca itu ada, siapa yang bersalawat sehari sekian
dapat syafaatku hari kiamat. Kediingat ulang jumlahnya tuh minimalnya, tapi kada sampai 100 rasanya. 50 kah sehari? 50 siang, 50 malam, 100. Mudahan kita dapat taufik hidayah, amin. Membaca salawat, semakin banyak salawat semakin parak lawan Nabi. Aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aksaruhum alayya salatan. Orang yang paling dekat daripada kalian kepadaku tempat duduk nanti di hari kiamat, orang yang paling banyak salawat kepadaku. Jadi kita ini kena belain-lain lawan Nabi, ada nang tajauh, ada nang taparak, ada nang parak banar, ada nang jauh banar, tergantung sholawat. Ada lagi hadis Nabi, aulan nasibi yaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan. Kurang lebih maknanya, artinya paling utama daripada kalian dengan aku nantinya hari kiamat adalah nang paling banyak sholawat. Jadi antara salawat lawan maulid tuh saling berhubungan aja. Setiap maulid pasti isinya salawat. Cuman salawat ini lebih umum, seorangan kah ya kalau di rumah. Bermaulid boleh juga seorangan, baca seorangan di rumah. Nang mana nang rasa lancar, nang rasa nyaman, berjanji aja baca seorangan. Ada kalau kisah di dalam kitab pemuda pintangan gawian nang kada bagus jangan diturut panglah. Kana rajulun syabun musrifun ala nafsih, ada seorang laki-laki nang pemuda nang berlimpat batas atas dirinya. Minta maaf gawiannya jangan bahasa kita tahalang tabujur. Nah, pintangan tahalang tabujurnya jangan dituruti lah. Cuma alhamdulillah ada kelebihan. Nah, di sini nang kita berharap nih. Kita ini gawian mengaku hanya banyak salah, banyak hilaf. Cuma mudahan ada gawian kita sebuting barang nang Tuhan itu ridho. Lalu disitulah Tuhan memberi rahmat, dan dengan rahmat itulah mudah-mudahan kita selamat, amin. Nah, laki-laki tadi satu waktu mati, meninggal, mati anum, kawinnya belum. Karena dikenal di kampung situ gawiannya ini kahada bagus, macam-macam nang kada baik digawi, sehingga orang kampung kulir malawat. Jaka bahasa kandangan mungkin paidah malawat ke situ. Paidah. Ya, berat lah hati malawat. Tapi ternyata ada pengumuman, bukan di masjid, bukan di langgar, pengumuman dari atas langit. Jadi bahari nang kayak itu tuh terjadi. Pahata pun ya ahlal baladi qad mata hadzal yaum waliyun min auliyaillah. Maka terdengarlah suara yang tidak dilihat orangnya. Hatib itu suaranya aja kedengaran, tapi siapa? Nyaring benar. Jelas itu malaikat lah. Kedengaran, ya ahlal balad, wahai penduduk kampung, qad mata, sungguh telah mati, telah meninggal, hadzal yaum, hari ini, waliyun, salah satu kekasih, min auliyaillah, daripada kekasih-kekasihnya Allah. Dicari oleh orang kampung, siapa yang mati hari ini? Nang nitupang sikong. Aneh juga aja, maka gawiannya nang kayak itu. Tapi karena kada ada lagi nang meninggal kecuali si laki-laki pemuda itu, akhirnya orang kampung datang, orang kampung mentajhis itu mayit, artinya dimandiilah, dikafani, disembahyangkan, dikuburkan. Asalnya orang kampung pindah kulir. Sekalinya malam nyata mimpi orang kampung,
Saha kampungan tamimpi lawan nang meninggal siang tadi, mimpinya sama. Tentu nih siang jadi ketahuan lah, rupanya siang berkisahan ya Allah. Aku malam tadi kam mimpi jar lawan si utuh nih tuh nang kayak ini aku mimpi juga. Ujar saya aku mimpi juga. Jar tukang warung aku iya juga. Tuh ulun aja bang menambahi lah. Kira-kira duduk di warung jak wahin itu ya Allah. Kenapa mimpinya? Sekalinya melihat pemuda itu di dalam surga, duduk di singgasana surga. Para tanyaan jarenang mimpi ini masing-masing. Wahai si laki-laki, wahai si pemuda, ikam ini lagi dahulu gawian begini. Kenapa jadi surga? Nah pertanyaan ya kalau jawabannya ulun ini jarinya bila datang bulan Rabiul Awal, nah ulun ampih gawian yang kada baik. Stop. Ulun mandi, ulun bebersih, ulun nukar pakaian yang hanyar. Jadi bagus aja bulan Maulid gamis hanyar. Tapi hanyar. Asal bini aja jangan hanyar. Nah. Sambil bergaya. Jadi mandi berpakaian yang baru. Jadi bagus juga. Wala bisa jadi dan ya kan adabnya di dalam kita menghadiri maulud tuh wala bisa jadi dan ya mengkata nang hanyar paling kata nang layak pakai ya kan, nang bersih nang bagus. Lalu ulun imbahnya tadi stop gawian nang kada baik, ulun mandi, ulun berpakaian nang hanyar, ulun berharum-harum, ulun duduk di rumah ulun membaca maulid sorangan saban malam. Jadinya sabulanan bermaulid aja. Nah, ujar abah guru sakumpul mengisahkan kada diterangkan maulid napa nang dibaca. Jadi artinya umum aja, terserah aja maulid napakah. Sorangan aja membaca tuntong, kena malam isok baca pulang, tuntong pulang. Sabulanan orang kada nang tahunya. Jadi rumah membaca. Ternyata itulah sebabnya. Memang gawian kada baik itu tetap kada baik, gawian masih itu tetap dosa, cuman ternyata dengan berkat maulid dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu. Nah ini syafaat ngarannya lah. Jadi kita berusaha nang baik-baik kita gawi dan mudahan diterima, nang jahat-jahat dijauhi, lamun tak gawi juga mudahan diampuni. Nah, bulan maulid ayo kita ramayakan membaca maulid atau hadir di maulid di tempat masing-masing. Insyaallah malam minggu akan datang maulid di sini ya karena insyaallah. Maulid apakah nang dibaca sama aja isinya lah. Maulid berjanji, maulid habsyi, maulid daibai, maulid azab, maulid apa lagi macam-macam. Minta maaf, jangan kena bahual gara-gara lain-lain maulid. Ulun biasa disaru orang bahari ya. Ulun menyaru jar pian ceramahnya bawakan maulid habsyi. Siap jalan insyaallah. Sekalinya sudah sebelum acara ada usul jar. Ujar nang bini lakiku tijar hendak berjanji, lakiku ketujuh berjanji, tapi tetap ceramahnya tetap ikam juga. Nggih jalan insyaallah ya sama aja. Ini kekawanan insyaallah berjanji begamatan kau aja juga. Asalnya habsyi taubah kau berjanji. Nang laki ketujuh berjanji. Sekalinya sebelum acara ada usul pulang jar. Ujar nang anak ceramahnya nang lain aja guru anu jar. Hendak guru Untung Wahyudi jar bahari itu lah ya, guru Untung tolong aja sarwakan guru Untung ikam kada jadi siap juga. Jadi urun kada jadi menyarwakan yang lain lah pulang. Kada apa-apa ya kalau. Nah maksud ulun tuh bilanya hendak basaru-saru wasyawirhum fil amr, tuntong dulu
bermusyawarah laki bini lawan anak. Ya Allah, untung gurunya aku menyeruakan yang lain lah. Kada para juan dia. Jadi pambihannya nang dibaca maulud berjanji cara menyenang lain. Ada apa-apa yang penting terlaksana. Jadi maulid itu berbeda kalimatnya aja, berbeda kata-katanya aja, berbeda bunyinya aja, tapi isinya sama aja. Kalau maulud diban apa? Tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Maulud berjanji asyraqal badru, perjanjian nggak Bang? Alaina marhaban marhaban ya marhaban. Itu Allah. Kalau mulut Habsyi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Mulut azab Bang an-nabi ya man hadar ya man hadar an-nabi khairul bashar khairul bashar man dana lahu syajar wal wazal sallam alaih sallallahu alaihi. Lain kalimat, lain lagu, tapi nang dipuji itu juga orangnya. Tola'al badru alaina, telah terbit bulan purnama atas kami. Min saniyatil wada', dari tempat yang bernama Saniyatil Wada'. Di Madinah itu ada Saniyatil Wada', jauh-jauh kelihatan sudah. Nah, Nabi datang waktu hijrah. Wajib syukur alaina, wajib syukur atas kita. Ma da'a lillahi da', selama berdoa orang nang berdoa. Mulut apa tadi? Mulut diba. Mulut berjanji Bang asyaraqal, telah terbit. Nah, kalau tala'a sama aja juga timbul lah ya. Asyaraqal badru, telah terbit, memancar-mancar. Al badru, bulan purnama malam 14. Alaina marhaban, atas kita terbit. Ayo selamat datang, selamat datang. Marhaban. Siapa tadi? Badru tadi? Rasulullah. Kalau Habsyi ya Nabi. Siapa ya Nabi? Nabi kita juga. An-Nabi ya man hadar. Siapa juga? Nabi itu juga orangnya. Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada lain, maulid sama aja. Burdah Bang, Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya, ya Allah, sholli, limpahkanlah kesejahteraan, wasallim, dan keselamatan, ala habibika, atas kekasih engkau, khairil khalqi kullihimi, sebaik-baik makhluk keseluruhannya. Siapa sebaik makhluk? Nabi Muhammad SAW. Jadi sama aja burdah ke apa. Nah, jadi diantara jalan syafaat supaya dapat memuji Nabi, bersalawat lawan Nabi, mencintai Nabi,
maka syuhada. Oh, sambungannya lah. Jadi jar dan demikian lagi wajib atas mereka itu orang yang beriman percaya akan syafaat segala anbiya nabi-nabi alaihi wassalam, kemudian maka syuhada artinya limbah nabi nang memberi syafaat syuhada. Syuhada itu artinya orang yang mati syahid. Jadi orang-orang yang mati syahid itu kaina di hari kiamat memberi syafaat juga. Hadisnya yashfa'u yaumal qiyamah salasun, memberi syafaat nanti hari kiamat 3 golongan. Al-anbiya summa syuhada summa ulama dulu lah. Kalau di hadis tuh summal ulama summa syuhada. Tapi di sini syuhada nah. Kalau di hadis lah kita ke hadis dulu. Yashfa'u yaumal qiyamah, ada juga yang bacaannya yusyaffi'ullahu yaumal qiyamah, salas kurang lebih aja. Dapat izin memberi syafaat dari Allah hari kiamat 3. Al-anbiya, nabi-nabi, summal ulama, orang-orang alim, summa syuhada, hanya orang yang mati syahid. 3. Kalau di sini nabi-nabi kemudian syuhada. Maka sekalian mukmin. Nah, jadi yang ketiga orang beriman. Di sini orang beriman lah. Jadi nomor 3 di sini sekalian mukmin. Nabi-nabi nang memberi syafaat, orang nang mati syahid, nang ketiga orang nang mukmin sabarata. Kalau di hadis tadi nabi-nabi, ulama, syuhada. Kenapa jadi balain jar? Mungkin riwayatnya lain atau dimaksud mukmin di sini mukmin nang alim. Ya kalau nah itu. Nang alimnya nang amil pulang itu tadi. Atas sekira-kira kemagahan dan derajat mereka itu kepada Allah. Nah, ya kalau jadi orang nang beriman itu dapat memberi syafaat sekadar kemagahan dan derajat di sisi Allah. Jadi semakin tinggi derajat orang beriman, semakin banyak jatah memberi syafaat. Kotanya ganal. Nah, dapat kota kah? Kota kah artinya? Dia nang semalam nang 70.000. Ada hadis Nabi, siapa nang membaca Quran dan mengamalkan Quran. Nah, itu hadis nih. Ulun kada hafal bahasa Arabnya. Cuma bil makna aja di dalam kitab masalah nang kelebihan orang nang Quran nih. Orang nang membaca Quran apalagi hafal kemudian mengamalkan isi Al-Quran, suruhan Quran digawi, larangan Quran ditinggalkan, napa nang dihalalkan Quran dikerja, nang diharamkan Quran dijauhinya, maka sidin itu dapat jatah memberi syafaat 10 orang dari keluarganya. 10 aja. Itu nang orang nang membaca Quran mengamalkan 10 itu minimal itu 10 tuh. Jadi memang ada hadisnya. Dapat syafaat. Jadi masing-masing inilah ada nabi-nabi, ada syuhada, ada mukmin. Mudahan kita ini dapat syafaat juga amin. Para tolongan. Para tolongan daripada orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa tinggal kah bacanya? Tinggal ke tanggal kah, Bro? Ayo Bang, tinggal ke tanggal kah? Tanggal gugur. Tinggal artinya bagaimana? Orang lebih aja tuh mananya. Siapa nang tinggal daripada mukmin itu dalam neraka? Iya, tinggal juga lah. Ada orang beriman tapi masuk neraka. Nang ujar riwayat semalam nang palawasnya disiksa itu selama 70.000 tahun. 70.000 tahun. Ini nang palawasnya ponis paling lawas orang beriman masuk neraka, di dalam neraka tuh 70.000 tahun. Ini nang pendudian. Berarti ada nang terkurang sedikit, mungkin
60.000 tahun, ada yang 50.000 tahun, ada yang 40.000 tahun, ada yang 1.000 tahun, ada yang 500 tahun, ada yang kada masuk neraka tapi lambat masuk surga. Nah masing-masing nih hal keadaan. Cuma yang digambarkan itu nang palawasnya di neraka orang beriman tapi akhirnya keluar juga itu sesudah di dalam neraka 70.000 tahun. Tapi itu pun ternyata dapat surga 10 kali lipat dunia. Surga nang diberikan Allah kepada hambanya nang beriman nang pandudinya keluar di neraka ternyata surganya 10 kali lipat dunia. Nang pandudinya keluar di neraka tuh tetap surganya gana pada dunia 10 kali lipat. Maka itu aja aku biar pandudian jangan katanya nyamanan. Cuma artinya Sidin itu masih beruntung juga. Tapi kalau Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, Sidin ini antara khauf dan roja Sidin, khauf dan roja seimbang. Jadi Sidin itu berangan-angan atau ada di hati Sidin itu dua macam. Seandainya nantinya di hari kiamat ada pengumuman, wahai hamba-hambaku jar Allah nang beriman, kalian semua masuk surga kecuali satu, maka aku merasa jangan-jangan aku nang tertinggal itu Sayyidina Abu Bakar. Jadi perasaan Sidin nih, seandainya kayaknya hari kiamat pengumuman ini, seandainya aja perasaan Sidin. Jadi kadang-kadang beranggapan kira-kira aku pendahulunya kada kayak itu. Padahal seorang Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ternyata perasaan Sidin di hati, seandainya nanti pengumuman di hari kiamat silahkan masuk surga seluruh hambaku umat Nabi Muhammad kecuali satu yang bertinggal, jangan-jangan aku nang seiking itu. Ini khawf Sidin. Tapi pulang rojanya, seandainya kena pengumuman semua masuk neraka umat Nabi umpama, tapi satu nang kada masuk neraka, mudahan aku nang satu nih itu. Jadi artinya imbang lah, wani kada wani kada. Model nang kayak Abul Khawas juga. Abul Khawas itu bahasa kita ya Abu Nawas, ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi wala aqwa fahabli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafiruz dzambin azimi. Ilahi ya Tuhanku, lastu lil firdausi ahla, bukanlah ulun ini bagi surga firdaus sebagai ahlinya, wala aqwa ala naril jahimi, dan ulun kada kuat kada kawasa dibuat dalam neraka jahim. Jadi mengaku surga ada pantas, buat ke neraka kada sanggup. Kayak apa nih? Mengaku ahli surga asa kada cocok, tapi dibuat neraka ulun kada sanggup. Fahamli taubatan waghfir dzunubi, maka ya Allah pian barilah ulun taubat dan ampunilah dosa ulun. Fa innaka ghafiruz dzambin azimi, sesungguhnya engkau mengampuni dosa nang gana-gana. Ini bagus dibaca hari Jumat 7 kali. Siapa membaca itu 2 bait syair itu limbah sampai Jumat di dalam kitab Bajuri Ibnul Qasim, maka orang itu husnul khatimah. Kalau di Pantai Hambawang dahulu lagi ulun sekolah di Jamil itu bedarau burehinai lagunya kayak ini nah, ilahi la zulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi fahamli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Lagunya itu mulai bahari kalau dasar aja lagu nang mana-mana kah. Nah ada sabuting amalan juga hari Jumat toh supaya kada kesulitan duit. Nah penting juga nih, matinya beriman duit kada pagat ya kalau penting juga nih. Jadi bila hendak berokok ada duit, lapar ada duit, nyaman kalau
Nah disediakan Nabi ya sudah amalannya. Siapa jar Nabi nang mengamalkan hari Jumat 70 kali, jangan lebih jangan kurang, pas. Melabih jadi kemasinan, bilanya kurang hambar. Ini anai menggangan tuh, jangan kena timbul uyahnya aja. Bacaannya Allahumma aghnini bi fadlika amman siwak wa bi halalika an haramik. Allahumma aghnini bi fadlika amman siwak wa bi halalika an haramik. Allahumma aghnini, ya Allah sugihakan ulun bi fadlika dengan karunia engkau, amman siwak daripada orang selain engkau, wa aghnini dan sugihakan ulun bihalalika an haramik dengan nang halal daripada nang haram 70 kali. Maka siapa membaca itu hari Jumat, kada lewat 2 Jumat, maka dapat rezeki nang kada dikira kada diduga. Baca saban Jumat insyaallah. Pon hari Jumat enggih, pokoknya hari Jumat. Jadi kadang mesti jam berapa, cuma enggih amun lalakian mungkin hendak imbah Jumat tuh teh jangan bulik dulu, nah tonton akan, atau limbah subuh atau limbah asar, terserah aja asal di dalam hari Jumat. Ada kena rezeki nang kada diduga-duga. Isakah? Nggih, sedikit lagi lah. Nah, syafaat tadilah ilahi lastu lil firdausi ahla. Dan demikian lagi, apa tadi bacaannya? Dan barang siapa tinggal daripada mukmin itu di dalam neraka, padahal tiada baginya seseorang yang masyafaat akan dia. Nah saurangan tak tinggal, kadada nang manulungi lagi. Kayak apa nih? Orang nih di neraka saurangan lagi tertinggal. Nang beimannya saurangan lah. Lamun dia nang kafir itu memang selama-lamanya. Ini nang beiman masuk neraka tinggal saurangan pala lawasnya. Walhal padahal tiada baginya seseorang yang mensyafaat akan dia, kadada lagi nang manulungi. Niscaya dikeluarkan akan dia oleh Allah Ta'ala dengan anugerahnya. Anugerah itu artinya dengan rahmatnya semata-mata. Aku jar Allah Ta'ala kada menyamakan orang nang beriman lawan nang kada beriman. Kalau nang kada beriman itu kada kisah tapi nang beriman ini tetap ada kelebihan. Saya banyak-banyaknya dosa, walau nang lain kada memberi syafaat lagi, aku nang langsung mengeluarkan dengan anugerah aku juga. Ujar di dalam kitab Uspuriyah ya Allah, Nabi itu sudah dalam surga. Nabi dalam surga sudah hendak menyuap buah-buahan. Ujar malaikat Jibril, ya Muhammad, itu ada umatmu lagi dalam neraka. Oh iya kah? Bujuran kah? Bujuran. Apang bakiau? Wa Muhammadah, wa Muhammadah. Aduh, wahai Nabi Muhammad. Mengiau pian tu je malaikat berarti bubuhan pian. Oh mana kah itu? Ayo kita cari. Ya nang talapas tadi buah di tangan talapas. Bahkan ada riwayat nang dimuntung kada tataguk Nabi mangganang nang saikung itu. Ada riwayat lain lah nang baku ciak tu ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Ya Hanan itu artinya nang Tuhan nang maha pamarasan. Manan itu artinya nang pemberian. Bagi Tuhannya lagi nah. Akhirnya Nabi membuat ke burak mulai surga turun ke neraka ke pinggir dangare kucia wa Muhammadah tadi cari akan bangjar Nabi malaikat
Malaikat cariakan bang, turun malaikat mencariakan tarabang. Malaikat tuh bahalar kalau mencari sumber bunyi tadi di mana. Kada ingat ulun lawasnya nah, amang kada 70 tahun kah berapa? Tarabangnya 70 tahun. Tapajal di mana sampai 70 tahun kada dapat. Yo. Kada dapat bebulik. Kada dapat Nabi ulun sadang dia mencariakan nah. Nengaran orang di neraka itu kalau jar la yamutu fiha wala yahya. Kada kelihatan lagi orangnya hancur. Tapi ada bunyi. Disambat mati katia kayak orang hidup, katia bersuara. Disambat hidup tapi hancur. Ini ngalih dicari. Akhirnya lapor Allah Ta'ala, ya Allah, itu ada umat Nabi Muhammad. Ini Nabi mencariin nah, cuma kada dapat. Ujar Allah Ta'ala, kalau kada hilap kisahnya nih, tuh takut nih tuang jaga tahu blok mana andaknya. Artinya nih di kamar berapa? Oh, jar malaikat Zabaniyah penunggu neraka, malaikat Malik. Oh, itu andakannya di jurang anu. Nah, zaman itu. Hanya ditarik dibawa ke hadapan Rasulullah. Ini ada kisah tak di dalam kitab Usburiyah. Nang akhirnya juga dibawa masuk ke surga juga sesudah dimandii dengan air sungai hayat ngarannya, sungai kehidupan. Jadi ujar riwayat nang dibangkit di narakan itu nang sing lawasan itu hirang awaknya. Ngaran orang mantok di dalam api hirang. Tapi hidup. Nah ini anehnya. Lalu dikuboi pertama hampir hirang. Kayak biasa pulang. Kuboi kedua bungas. Sebuting lagi di dahi betulisan. Itkun minan nar. Ini orang lepasan neraka. Sebuting lagi malaikatan aja. Ini ada cap nasupan ulun masuk ke situ kan. Ketahuan kawa. Itu ulun aja pang menambahilah. Nasupan juga. Ini tolong bang ya babuang iya kan lidahin. Itkun minan nar nih nah. Tetap akhirnya dibuangi juga. Dikuboi pulang. Akhirnya hilang. Jadi kada pinandu orang nah ini nang itkun minan nar kada pinandu. Jadi menurut Sayyidina Abu Bakar Siddiq tadi, lamun khaufnya jangan-jangan aku nito, jangan-jangan aku nito sakwai. Nah, mun khauf ya Allah, jangan kena gua ada harapan aku nito, gua harap nito lah. Jangan-jangan aku, jangan-jangan aku. Tapi kena kisah orang neraka, mudah-mudahan aku. Kisah surga, mudah-mudahan aku. Nah, ya Allah. Supaya seimbang nih, supaya seimbang. Tapi kena lamun di akhir umur sudah kita itu sakit berat, sudah sakaratul maut, ini jangan ada khauf terkecuali hanya raja kepada Allah. Nang kisah seimbang tadi itu waktu sehat, sigar, bugar, gagah. Namun sudah di akhir umur, jangan menggenang siksa lagi, jangan menggenang dosa lagi. Ganang sebuting aja rahmat Tuhan luas, ampunan Tuhan luas, Tuhan mamati akan aku husnul khatimah. Itu aja sudah. Jangan mati jar Nabi kecuali dalam keadaan bagus sangka lawan Tuhan. Kayak penang dosa banyak, mudahan mampuni aja Tuhan. Nah kita lagi. Namun lagi sihatnya berdahuluan nang kayak itu, wane kena. Biar banyak dosa Tuhan mampuni aja nah itu salah amun wajahinian itu kasungsungan. Kasungsungan. Nah itulah, jadi ketika kada lagi nang syafaat akan dinisya dikeluarkan akan dia oleh Allah Ta'ala dengan anugerahnya, maka tiada kakal mukmin itu di dalam api neraka. Jadi kurang beriman kada nang kakalnya dalam neraka. Dan jikalau ada iman seseorang di dalam hatinya satu zarrah, sehalus benar imannya, yakni seperti mata samud. Nah, seperti mata samud, malah
samutnya halus, matanya pulang. Samutnya halus, biasalah pian melihat mata samut kada kelihatan, so matanya itulah saking halusnya kada kelihatan. Ini perumpamaan nih, orang tuh imannya kayak mata samut. Halus benar matanya, seperti mata samut yang kecil pulang. Samutnya nang halus, matanya sekalipun seperti itu imannya kecil seperti mata samut yang kecil, niscaya dikeluarkan daripada api neraka dan masuk ia di dalam surga. Jadi berarti iman ini harganya mahal sekali, larang benar. Nikmat yang paling ganal iman, a'zamun ni'am al-iman, seganal-ganal nikmat iman. Jadi bila sudah beriman tuh dapat paling ganal sudah. Nang lain-lainnya tuh nomor 2, 3, 4, 5 aja. Mau sudah beriman biar mana hakunnya beriman susah. Sugih tapi kada beriman, mana hakunnya pian? Baje. Sugih tapi susah. Salah. Beriman tapi susah. Ada nang ini sugih tapi kada beriman. Nah jawaban pian ujar pian baik sugih lawan beriman imannya. Nah beriman lawan sugih-sugihnya. Beneran tuh ya kalau daripada mana susah mana kada beriman, naudzubillah. Ya manusia itu kan terbagi 4, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Ada manusia itu untung di dunia, untung di akhirat. Wah di dunia sidin sugihnya ada no sidin, bunga serupanya ada no sidin. Apalagi sarabanya ada, dunianya mati beriman pulang, surga pulang. Ini dunia akhirat bahagia. Ada juga manusia tuh nang syaqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Di dunia susah sian aja Bang, kemana-mana sendal gepit aja, nang dibinting bakol sapida pulang rantainya pemacul. Tapi orangnya ahli ibadah mati beriman. Nah biar aja susah di dunia tapi sidin nyaman di akhirat. Ada yang ketiga sa'idun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Dunianya dirujung Tuhan, mau begini tapi mati disiksa. Dunia untung, celaka akhirat. Nang paling sakit nomor 4, syaqiyun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Sakit dunia, sakit akhirat, na'udzubillah. Sudah di dunia susah, di akhirat pulang disiksa. Nah jadi kita nih mudahan yang nomor 2 barang biar aja susah di dunia tapi mudahan di akhirat jangan susah, amin. Jadi abah guru sakumpul bahari, jangan sampai kita mati rumah kita belum tuntung di situ. Jangan sampai kita mati masuk kubur di akhirat rumah belum tuntung. Maksudnya kada mayu sango. Kita sitin sambil bagaya aja Bang, kada tuntungnya rumah kayak baba diaman rumahnya kada tuntung. Nah tapi kada ada Bang di surga tuh kada tuntung lah, cuma artinya sango nih bebayanya jangan. Panjang lagi kurehin nah. Kenai pulang lah, tunggal di kita nah. Banyak kisahnya. Nah jadi walau sekecil biji es mata samut, bila ada iman akhirnya keluar di neraka, masuk surga. Nah berarti kita iman nih menjaganya aja lagi lah. Nah karena al iman yazidu wa yanqus, iman itu bisa bertambah bisa berkurang. Yazidu bi ta'ah, bertambah iman dengan gawian taat, wa yanqusu bil ma'siyati, dan berkurang iman gara-gara maksiat. Bahkan iman tuh bukan hanya kurang, bahkan bisa hilang ya Allah. Nah hilang iman tuh bisa. Nah jadi dijaga tuh Bang, kurang-kurang jaga ya Allah. Nang lagu nang iman di dada rasa menyayang ya Allah bisa pacol. Hadisnya apa? Man zana aw syaribal khamra naza'allahu imanahu kama yanza'u syabu anil jasadi. Siapa berzina, siapa minum khamar, maka Allah pacul imannya seperti baju dipacul pada pakaian. Jadi waktu berzina, waktu minum khamar itu imannya pacul waktu itu. Nah, gair busiah haratan pacul mati, naudzubillah min dzalik. Itu hadis dah. Siapa berzina, siapa minum khamar,
Allah lepas imannya seperti pakaian dilepas dari badan, menunjukkan iman tuh bisa pacul. Makanya bagus dibaca tuh, ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Sabuting kena gurehinai bila subuh bagus dibaca. Nang semalam sudah dikisahkan zikrul jalalah, terserah aja anak di rumah masing-masing ke membaca sekali sehari cukup Bang. Nang bacaannya semalam la ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman, la ilaha illallah al-ma'budu fi kulli makan, la ilaha illallah al-madhkuru bi kulli lisan, la ilaha illallah al-ma'rufu bil ihsan, la ilaha illallah kulla yawmin wa fi shan, la ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman wa min fitnati syaitan ya qadimal ihsan, kam laka alaina min ihsan ihsanukal qadim, ya hannan ya mannan ya rahim ya rahman ya ghafur ya ghaffar, ya ghafir lana warhamna wa anta khairur rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, alhamdulillahirabbil alamin. Itu ngarannya zikrul jalalah. Itu seorang ulama ngarannya Khatib Baghdadi, Syekh Khatib Baghdadi, satu malam bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi di dalam mimpi itu wajah sidin sedih, termenung. Kenapa jadi sedih nih? Jadi ditakuni oleh Syekh Khatib Baghdadi, kenapa pian jadi pina sedih? Jawaban Nabi, aku sedih hari ini umatku meninggal dunia sebanyak 1.500 orang, nang mati beiman cuman 2 orang. Yo, nang meninggal 1.500, nang beiman ba 2. Berarti nang kada beiman 1.440 1.498. Banyak bener lah. Nang sehari itu nasa duniaan nih orang beiman tapi matinya kada beiman. Badua aja Nabi nang mati beiman, sisanya kada. Nah ini aku sedih benar. Lalu ujar Syekh Khatib Baghdadi, lamun kaitu wahai Nabi, adakah amalannya, doanya supaya kami ini mati beiman? Ada aja Nabi. Baca aja Nabi ini bacaannya. Yang nang tadi dijurungin Nabi kertas batulisan, baya bangun kertasnya di tangan, baya bangun guring kertasnya di tangan, berarti itu asli bener. Nah lalu diijazahkan ke murid sidin, sampailah itu zikrul jalalah. Di Jawa itu nama masyhurakannya adalah Al Habib Al Qutub Abu Bakar Gersik. Nah jadi bilanya diantara ijazah Abu Bakar Gersik jar itu zikrul jalalah, sampai pulang ke Banjar diantaranya abah guru sakumpul zikrul jalalah. Jadi bagus cok dibaca, aturnya jakanya kober dibagi, tapi salah-salah bukan pian sudah hafalan sokok karena rasanya di malam Rabu di masjid dibaca ya kah nih oleh Ustadz Muiz biasanya dibaca tuh. Nah ya lah zikiran masih malam Rabu itu dibaca tuh, nah oleh sidin. Nah itu bagus, amalan dasar bagus. Di antaranya penting benar fadilatnya supaya kita ini mati beriman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman washrurna bil jumlati ahli al iman bi rahmatika ya rahim ya rahman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.
الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة.